Okay, hi everyone. So kita teruskan lagi kita ke the next example, which is penyediaan garam larut. Okay, so ada dua kaedah. Okay, kita recall balik apa yang kita dah belajar pada video yang lepas. Okay, so dua kaedah untuk menyediakan garam, kita kena tentukan dia punya either garam itu larut ataupun tidak. Lepas tu, baru kita tahu dia punya proses tindak balas ataupun kaedah yang sesuai berdasarkan garam yang kita dah dapat tu, dah identify dia punya ketelarutan dalam air. So, kalau garam larut, is always peneutralan. So, kalau pengairan ganda dua, it is for garam tak larut. Okay, so I think this is the things that I already explained more detailed in the previous video. Saya terus jump to the example. So, dalam soalan ni dia kata dia bagi garam aluminium sulfat. Jadi kamu kena build dia punya formula molekul, formula kimia dulu untuk aluminium sulfat tu macam mana. So, sebenarnya cara dia macam ni. Ammonium, it is come from NH4+. Dan sulfat, it is come from SO4 2-. Notice that this plus and this 2-. So, we need to cross this charge to form an ionic compound, which is NH4 2 SO4, aluminium sulfat. Okay, first step kamu kena tahulah aluminium sulfat tu adakah dia garam larut ke tidak. Sebab nanti kita nak prepare kita punya aluminium sulfat kan, tapi kita tak tahu adakah dia mengikuti penguraian ganda 2 ataupun peneutralan. So that's why, okay, nak tentukan garam tu larut ataupun tidak, kita mesti tengok dia punya anion. Okay, dia punya anion yang bercas negatif, which is sulfat. Okay, sulfat kamu kena bear in mind semuanya larut. First, semua larut. Tapi dia ada pengecualian. Kalau sulfat itu dia tergolong dalam kumpulan PCB ataupun P stand for plumbum, C stand for calcium, and B stand for barium. Okay, pantai cahaya bulan. This thing dia akan jadi tak larut. Tapi di depan sulfat ini, kalau kita punya garam ni adalah aluminium kan. So, this aluminium, dia bukan dalam kumpulan PCB. Jadi, dia adalah garam larut. So, kalau dia adalah garam larut, so, kaedah yang kita akan gunakan adalah kaedah peneutralan. Neutralization. Mana tahu soalan dia tanya, bagaimanakah apakah proses ataupun tindak balas untuk menyediakan aluminium sulfat? So, jawapan dia peneutralan, 1 markah. At least 1 markah pun kan. 1 markah pun berharga juga. Okay, so dah tahu dia punya larut, dah tahu dia punya larut ataupun tak larut, dah ada dia punya formula molekul, dan kita dah tahu dia adalah peneutralan. So first kita kena ceraikan kita punya aluminium sulfat tu. Okay, aluminium sendiri, sulfat sendiri. So, saya tulis arrow dahulu. Lepas tu, salin balik you punya formula molekul atau formula kimia yang terhasil tu tadi. Aluminium sulfat. Okay, dah tu, baru kita ceraikan. Once kita ceraikan, kita always split them two. Okay, so kita split them two. This one will be SO4 and this one will be NH4, NH4. Okay. Kedua, daripada bahan tindak balas, which is yang di sebelah kiri arrow ini, kamu kena tentukan which one yang akan jadi asid. Sebab dalam peneutralan, kamu mesti ada salah satu bahan itu mesti asid. Satu lagi alkali. So, dalam asid, kita ada 4 jenis asid yang yang famous, which is HCl, HNO3, H2SO4 dan H3PO4. So, HCl ni acid hydrochloric, HNO3 adalah acid nitric, H2SO4 adalah acid sulfuric, dan H3PO4 adalah acid phosphoric. Okay. So, then kalau kamu tengok, ada yang sama kan? This is SO4. This one is also HO4. Just letak sahajalah di depan HO4 kamu tu, letak sahajalah H2. So that's why kamu kena ingat 4 jenis asid ni. Sebab dia selalu tanya. Okay.
H2O4. Tapi satu lagi, H4 ini dia tak boleh seorang-seorang, dia mesti ada nak couple juga. Okay, so that's why kita kena determine adakah dia geng anak ataupun bukan. So saya salin balik benda ni sekejap. Okay, copy and paste it here. Okay, so this one tadi yang kita belum kacau tadi ni, kita kena tentukan dahulu dia geng anak ataupun bukan. Kalau dia geng anak, kita mesti tambah OH. Okay, kalau dia adalah geng anak, kita tambahkan OH. Kita jadikan dia sebagai hydroxide compound. Okay, OH minus. Kalau dia bukan anak, kita jadikan dia sebagai oxide compound, which is kita tambah O2 minus. So sekarang ini amonium kan? So amonium adalah geng anak. Sebab anak ni it is stand for ammonium, natrium dan juga helium. So kalau dia adalah geng anak which is ammonium, so kita tambah OH. So macam mana kita nak tambah OH? Kita just saja kamu letak sahaja kamu punya equation tu OH di belakang NH4. Macam mana dia boleh berjadi macam ni? Sebab NH4 ni sebenarnya datangnya daripada NH4+. Dan OH ini datangnya daripada OH minus. So kalau kita gabungkan, dia jadi NH4 OH, which is ammonium hydroxide. Dan kita ada sulfuric acid dan kita ada ammonium sulfate. But then this equation still invalid sebab kita kena ada, kalau kita recall balik dalam topik acid base dan garam yang lepas, kita ada belajar tindak balas penetralan kan. Okay, kita recall balik. Kalau dia adalah tindak balas penetralan, it always happen when we add acid and base ataupun alkali, it will form a salt, which is the soluble salt, which plus is H2O. Jadi kita letaklah kita punya H2O di sini. Okay, so then kamu kena tengok balik kamu punya equation ni, dia belum lagi seimbang. So kamu kena seimbangkan dia. So macam mana nak seimbangkan dia? Kamu tengok satu persatu dan dengan berhati-hati. Okay, here kita punya N ada 2 tau, sebab dia dalam kurungan. So kalau kita dalam kurungan, basically dalam matematik kita akan kembangkan kan. So kita expand dahulu. Kalau kita expand this one, dia akan jadi N2HSO4. So dia akan jadi macam ni. Jadi nilai N ni ada 2 N, tapi kat sebelah kiri arrow kita ada satu saja N. So that's why kita kena add 2 here. Okay, so N settle. Next kita tengok pula kita punya H. Okay, kita punya H ada berapa? So kita calculate dahulu yang di sebelah kiri ni. So di sebelah kiri ni, so kita ada, okay, so berhati-hati tau, ini pun kita kena darab juga. So di sini kita ada 10 H tambah 2, so kita ada 12 H di sebelah kiri. Okay, di sebelah kanan pula kita tengok H di sini ada 8, di sini ada 2 sahaja H, so kita ada 10. Nah, tak seimbang kan? 12, 10. So kita kena seimbangkan. So macam mana kita nak seimbangkan? So saya tambahkan 2 di kita punya air. Kita tambah 2. So kalau saya tambah 2, this one dia akan jadi ada 8H tambah 4H. So 8 tambah 4 berapa? 12. So we sama kan? Kemudian kita tengok pula kita punya oksigen. Kita punya oksigen ni ada 2. Saya hampir tersebut 1. Ada 2 dan sini ada 4. So total dia 6.
Di sini ada 4, di sini pun ada 2. So 4 tambah 2 6. So oksigen dah settle. Next, kita punya S. S di sini 1, S di sini 1. Okay. So maksudnya this equation already balance. But then we need to rename each of this substance ataupun bahan tindak balas. Okay. NH4, saya tulis macam ni tau. Saya tulis kat bawah sini. NH4OH is stand for ammonium hydroxide ataupun ammonium hydroxida. Okey. Seterusnya kita ada H2SO4. H2SO4 ini adalah asid sulfurik. Jadi, kalau soalan tanya, namakan bahan yang boleh digunakan untuk menghasilkan ammonium sulfat, so jawapannya adalah ammonium hydroxida dan asid sulfurik. 2 marks. Baru betul. Jadi, itu sahaja untuk video kali ini. Okay, on the next video, baru kita akan tengok macam mana pula kalau kita punya geng ini, kita punya geng ini bukan anak. Which is kita kena plus O2 minus. Sebab video ni dah 12 minit dah, saya tak nak panjangkan lagi. Okay, so that's all for me. Thank you. Bye.